Faint gloch di? Rhy gynnar i ti fod yn slafo uwch ben dy lyfre. Sgin llawer o ddewis nag oes? Pobl yn marw wrth orweithio, ti'n gwybod? Ddylsen ni gwybod. Wedi plannu pŵer arnyn nhw. O, dim ond deffro'n fuan i ychydig o waith darllen nes i. A hyn i gyd achos tipyn rownd bapur. Sa nain dy ddeall di nad wy wir. Sa lawer gwell i ti gael awr yn fwy yn gwely. A dwi'n licio rownd bapur. A beth bynnag, dydi'r pres poced 'na dwi'n gael gynnoch chi'm yn cadw i fi mewn chewing gum. Islwyn? Ie? Yeah. Oes 'na rwbeth yn bod? Na, na, pam? Meddwl bo' chdi'n gweld rhywbeth. Liz, wedi gweitho ti o'r blaen. Fel Roger nôl yn amser ei hunan. Hei, dim an, mae gwaith i ni wneud. Cyfod y trwps yn cyrraedd. Dim an. Pnawn da. Lle ti 'di bod? O, trwsio beics di, jyst am change. Digri iawn. So well chditha godi'n gynt os ti am berswadio Happy roi rownd fwy i chdi sti. Ei, lle mae'r ci? O na, Caruso! O na! Be dwi'n mynd i neud ŵan? T'wel, o'dd Roger yn cael bywyd neis fan 'yn, rhy neis o lawer. A we'n ôl digon buan pan bydd e moyn 'i home comfort e. Ond be os na ddaw o? Wel, ma' fe'n ddeunaw o'd. Rhaid ti adel iddo fe fynd rhywbryd bach. Fedrai'm peidio poeni amdano fo Sir Helynt na Lerpwl. Na, ma' wnna'n y gorffennol. Ond ti'n gwybod sut un ydi o. So ni'n mynd i fod yn gyfrifol amdano fe am weddill y nos, reit? Be sy? Dwi 'di tyfu cyrn neu beth? Gwastraff amser 'di os 'dach chi'n gofyn i fi. I be 'di lusgo rhyw hen bapura hyd y lle 'ma, chditha'r ganol blwyddyn mor bwysig yn yr ysgol. Ma' bobl eraill yn ei neud o. Pam 'dach chi'n gor'o' neud gymaint o big deal allan o peth? Am 'i bod hi'n amlwg o dy draddiada di bod dy farcia di'n diodda achos y rownd 'ma. Wan dwi na dy dad isio dy weld ti'n colli allan. Falle allwn ni ffindio ryw ffordd o... Tydan ni ddim isio dy weld ti'n dyfetha dy fywyd. Achos dyfaru nei di, gin ti lefel A o dy flaen a wedyn coleg. I be ti isio wastio dy amser efo ryw rownd bapur? O chi sy wastio'ch amser, dim fi. Ac eniwe, dwi'm yn mynd yn ôl i'r ysgol blwyddyn nesa. Ffion, cyn ti fynd, ffoniodd merch Misus Anwyl neithiwr. Mae'n dod draw yn Northampton heddiw ac yn edrych ymlaen i dy weld di yn yr ysbyty heno. Oce? Iawn. Oce. Wela i chi. Iawn. Hwyl. Tara! Hwyl. Hwyl. Ei, Ari, dyn yma. Mae'n gair i ti. Ti'n dod glywed i gyd yn Roger o ti yma? Pam? Dylwn i? Na chi'ch dau'n dipyn o ffrindiau ar un adag. Ar un adag ella. Wel, sa i eisiau dy golli di, cofia. Mae rhaid fi gael gwybod os wyt ti'n gadael, fel bod fi'n gallu ffindo rhywun arall. Ie, wel, dwi'm eisiau chi neud hynna, achos dwi'm yn mynd i adael. Dwi'n gwybod bod o ddim yn sant, Emma. Ond mae o yn fab i mi. Ia, wel, os glywai rhywbeth, chi fydd y cynta i wybod, oce? Peth cas di gael dy siomi gan un o dy fêts, de. Be ti fel? Ari, de. Be amdano fo? Mae di tynnu allan o sioe, tydi. Ers pryd? Gofyn iddo fo. Hei Ari! Be di hyn 'di glwad amdana chdi'n tynnu allan o Romeo and Juliet? O ia. O, dwi'n sori am hynna. Mae'n wir 'lly? Yndi. O diolch yn fawr iawn i chdi Dari. Diolch am dy gefnogaeth di de. Ti'n gwybod gymerith di gythrol amser ni gael hyd i hogyn arall. Ella fo rhaid ni ganslo'r holl beth wan. O dwi rili sori. Do'n i'm isio tynnu allan sdi. Ma raid i fi efo gwaith ysgol. A mae mam yn hyslo fi non-stop. O, babi mam! Gai hi snipes. Ie, mae gen ti real cheek yn tynnu allan munud ola. Ti di mynd real swat. Dych chdi methu fod yn brain surgeon o'n fydd. Rhaid chdi fod yn undertaker. Roli ag y gadw chdi fyw, caf. Ta! Allan! Bob un one jack ohonoch chi! Cerwch o'n olwg i allan rwan! Go on! Helo? Haia, mam. Ffion! Be fedra i neud i chdi? Just ffonio i ddeud helo. O, oh, just helo. Dim sori? Dach chdi gweld y llanast? Do. Dim bai Caruso oedd o wir. Nath Dylan adael y drws yn gorad. Neith o'm digwydd eto, gaddo. Na, neith, dwi'n gwybod. Be dach chdi neud efo fo ta? Wel, dwi di adael o'n y bin. Wel, di o'm werth trio drwsio fo, nacdi? Y ci dim y cwshin. O, wel, oedd o'n yr ar tro dwytha, welis i. Oce, welwch chi wedyn. Caruso? Caruso, ti am dro? Caruso? O na. Mam. Wel? Te mlaen. Gwrthau, beth nath i ti godi dy ddwrne? Hmm? Menyw, sbo? Na, ci. Wel? Romeo and Juliet, de. Beth ti'n meddwl? Bai i chi ydi o. Sa chdi gadael fi neud o, sa dim o hyn di digwydd. O, wel na i. Go. Sim tymed ots da fi bod ti wedi sefyll lan drosto ti di hunan. Ond mae yna amser a lle i bopeth, Ari. Gath ni a yffach o siom. Dwi'n gwybod. A cymryd sylw o dde Snipes. Da ge ddigon ar ei blat nawr bod ei dad wedi dod gytre. A gai air 'da dy fam y bit i'r rownd. Ond weitha siŵr gyd i wneud y ddrama yna fyd. Os dyna beth wyt ti moyn. Oh, please. Rho dy fys hwnna, reit? Dal hwnna. Ti'n cael neud rhywbeth. Ond dy fara menyn. Fan na ti'n ein gi gwirion. O, ti, di ni gael mynd adra. Iawn. O, reit. Cofio fi at Mrs Anwyl. O, mi na i, Del. Tara, rwan. Hwyl. Ti'n iawn i fi fynd o, Mr Morgan, mae mam di gofyn i mi warchod heno. Ia, cer di bach. Wela chi fory. Reit. Diolch fawr ti. O, chdi sy 'na. Eto. O'n i'n meddwl mod i'n clywed ogla drwg. Be, ti'n meddwl falch o'n gweld i? O, be ti feddwl? Ddim eisiau bod fel 'na, nag oes? God, ti mor hunanol! Mae dy fam yn gwneud ei hun yn sâl yn poeni amdana chdi. Doeddet ti ddim yn poeni? O, doch so many di. Ei, Emma. Dwi really sorry, oce? Gwranda. Wel, am bai na chdi fod yn flin efo fi. Dwi wedi cael amser i feddwl. Dwi wedi dod yn dôl i fod efo chdi. A be am Alex? Oeddach chdi'm isio 'm byd i neud efo fi pan oedd hi o gwmpas. Ia, wel. Nes i fistêc, dwi'n gwybod hynny rwan. Ond dwi wedi newid, Emma. Dwi wedi cael digon... Dwi wedi cael digon o weithio i bobl eraill. Dechrau busnes yn hun. Trai dala newydd. Go iawn? Go iawn. Isio dod am spin?